Үтүө киэһэнэн Саха сирэ биһи биэриилэрбитин Сибээспит хайдах эрэ баһылаах. Алтыс сылым буолла бу Амбассадор Академия успех вместе диэн туох Академия успех вместе партнера буолан олорбутум алтыс сылыгар барда Уонна оттон бу биһиги Академиябыт бу үтүөнү тарҕатар, дьоҥҥо көмөлөһөр миссиятын сүгэбит. Бу Саха сирин хамаандата уонна туран туохха холобура ким холобура саҥа дьоннор билигин холбоһоллор дии. Саҥа дьоннор интэриэһиргииллэр, саҥа дьоннор холбоноллор уонна буоллаҕына үксүгэр маннык боппуруостаах буолаллар. Оттон биһиги дьоммут тугу туһаммыттарый дьэ бу академияны кытта алтыһан бараннар бу чахчы бу үлэлиир продукциялар дуһуох дуу бу таһынааҕы били ыалым хайдах туһаммытый диэбит курдук били чугастааҕы дьоҥҥун иһин биир кэтиигин маныыгын диэбит курдук дии хаҥа дьоҥҥо оннук буолар мин бастаан эмиэ бу дойдуну булан бараммын уопсайынан биһиэхэ манна саха сиригэр бу академия баар эбит туһуох эбит дуу диэммин эмиэ социальнай сетьтэри хаспытым аҕай Һэп, оннохотун дьоллонуом быатыгар булбутум, аһа, булбутум бу академия тарҕатар үлэтэ-хамнаһа биһиэхэ эмиэ Саха сиригэр баар эбит этэ. Ити алтыһалан ыраат һэп. Онтон туран бу билигин кэҥиибит, тэнийэбит, элбиибит, онуоха туран буллаҕына бу ыалдьыт Ыалдьыттаах түһүлгэ диэн проект толкуйдаабыппыт уонна хас киэһэ аайы манна туох да мэһэйдээбэтэҕинэ четверг аайы ыалдьыттары ыҥыраммыт хайдах баарынан боростуойдук бу академияны кытта алтыһан чахчы олохторугар тугу эмит туһаммыттар дуу, суох дуу диэбит курдук да кэпсэтиини таһаарабыт сөп. Бүгүн буоллаҕына ыалдьыппыт Анна Макарова Тааттаттан Тааттаттан холбонуоҕа Ытык Күөлтэн аһа оннуттан манна диэн таарыччы эттэхпинэ Тааттаттан элбэх партнер баар аһа элбэхтэр уонна бастакынан этэргэ дылы бастакынан өйдөөбүттэрэ диэххэ да уонна маассабайдык билигин таатталар ылсан эрэллэр уонна улахан үрдүк рангаларга да таҕыстылар, ситиһиилээх партнердар да бааллар. Онуттан толкуйдаан көрдөхпүнэ, Тааттаттан ити биһи улуу дьоммут, убайдарбыт мээнэҕэ оттон Тааттаҕа үөскээбэтэхтэр, төрөөбөтөхтөр диэх санаам кэлэр. Уонна оттон улахан убайбыт бу 20 1900 24 түһүлбэһиттэ хайата чуолкай эбитэ буоллар Һыллаахха бу маннык астар баар буолуохтарын киһиэхэ сэниэ биэрэр, күүс-сэниэ биэрэр бороһуох астар баар буолуохтара диэн 100 сыллаах улуу былааныгар суруйбут туга оттон бу этитиитэ, этиниитэ бу чахчы билигин олохпутугар киирэн туһана сырыттахпыт дии. Онон булаата үгүһү элбэҕи кэпсээбэп эппэккэ эрэ билигин дьэ микрофону уонна камераны Аннаҕа туттарабын. Биһи оттон манна боростуой дьоммут, туох даҕаны оннук профессионал буолбатахпыт да хайдах баарынан боростуойдук тахсарбытын оттон хайыыбыт. Ол аата буллаҕына оттон не судите строго диэн буолар һэп. Чэрэ Анна бааргын? Баарбын аһа. Аһа, туох микрофон, камера. Мгм. Көһүннүк? Аһа. Привет. Дьэ мин арахсыаҕым. Аһа. Арахсыам. Эн кэпсээҥҥин саҕалаа. Наһаа долгуйбакка хайдах баарынан. Чэ, үтүө киэһэнэн бэйэбин кыратык билиһиннэрэр буоллахпына, Анна Макарова диэммин, 48 саастаахпын, Ытык Күөлгэ олоробун, кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун, икки кыргыттарым иккиэн улахаттар, уже үлэһит дьоннор, билигин бэйэбэр оттон уолум баар, тохсус кылааска үөрэнэр, уонна детсадка үлэлиибин, младшай воспитателбын. Онтон бу клеточнай питаниены хаһааҥҥыттан билэҕиний, хаһааҥҥыттан сиигиний диир буоллахтарына, мин аан бастаан 2019 сыллаахха били бу иннинээҥҥи продукцияттан саҕалаабытым. Онно, конечно, кыратык саҕалаабытым ээ, ол иһин улахан маннык результат да суоҕа, бэйэм бэйэбэр илдьэн испитим. Онтон бу сыл анна сылтан орто дьэ, ол январь, балтараа сыл курдук буолла, бу Success Together диэн фирма продукциятын сиэбитим. Аан бастаан бу продукциялартан саҕалаан сиэбит тугум дикибитин радиопротектор буолар. Бу продукцияны мин түөрт ый испитим, тохтоло суох испитим, наһаа сөбүлээбитим. Бу билигин радиопротектор билигин тупсарыллан Т-98 буолан турар дии. Ону эмиэ иһэ сылдьыбытым. Онтон түөрт ый буолан бараммын сөбүлээммин эбии хакастыыр эбиппин диэммин омеганы уонна инулины хакастааммын испитим. Ол онтон ыла билиҥҥээҥҥи да тохтоло суох барытын иһэ сылдьабын, почти барытын иһэбин истим быһыылаах. Омегабын билигин да иһэ сылдьабын, инулиммын инулины наһаа сөбүлээтим, билигин оттон неоинулин диэн буолан турар дии. Тугу туһаннын диир буоллахха, бастакытынан давлением туох курдук үчүгэй буолла үһү. Оруобуна түөртэн ааспын туолбуппун кэннэ миэхэ давление диэн давлением тахсыбытынан барбыта чэ короче үһү. Ону били эм аныыллар дии, онно 5 миллиграммтан саҕалаан дьэ тугу испитим. Өр баҕайы испитим, ол түөртэн ааспыттан онно онтон бу сыл анараа өттүттэн саҕалааммын хайдах эрэ давлением бу продукциялар испитим кэннэ тубуста дуу дии санааммын сыыйа маннык тугун кыччаппытым, дозаларын. Бастаан икки аҥааргыы гыммытым, онтон билигин 12 аҥаардаах иһэ сылдьабын. Бу биһи үөрэхпит, били академияҕа үөрэтэллэрин курдук эмкитин тохтоппокко, эмискэ тохтоппокко сыыйа тохтотун диэн үөрэтэллэрэ. Ол иһин оннук гына сылдьабын. Ону сороҕор иин холоро испэппин, то бэйэм организммын бэйэм билэр буоламмын көрөммүн иһэбин. Уонна тугу туһанным, оттон геморройдаах этим. Бу уолбун оҕоломмуппар геморройдаммытым, онно эрийдэх баайыта наһаа наар геморройум сотору-сотору хайыыр этэ, дэлби запордуур этим. Ол онтукам миэнэ именно бу инулин иһиэхпиттэн суох буолбута. Вообще билигин былаана неоинулины иһэбин холобура оннукка. Неоинулин үчүгэй баайдык сымнаҕас иһин баайдык хайыыр. Билигин запор диэни мин билигин холобура билбэппин. Онтон бу неоинулин тугун сөбүлээтим диэн буоллаҕына, киһи эмискэ маннык бырааһынньыктарга особенно Саҥа дьылга эҥин киһи хайыыр диэн наһаа элбэх аһаатаҕына эҥин маннык ыарахан баҕайы буолар дии куттаххар игин тяжесть иһин үллэр дутие эҥин буолаҕын дии. Оннукка эҥин бу үчүгэй баҕайы араас ону иһэбин, оччоҕуна ханна эрэ маннык чэпчээн хаалар куттаҕым. Онно буолла 2022 сыллаахха сирэйбэр манан ровно бу иэдэспинэн улахан баҕайы бардаакка тахан кэлбитэ. Туохтан таххыбытын иһин билбэппин, наһаа куһаҕан этэ, наһаа эрэйдээх этэ, аны балыыһаларга көрдөрбүтүм, косметологтарга сылдьыбытым, ону наар бары операциянан эрэ ылабыт диэбиттэрэ. Онуттан операцияланыахпын баҕарбатаҕым, оннук иһин биир сылдьыбытым, ону ол радиопротектор испитим кэннэ биирдэ өйдөөн көрбүтүм суох буолбут этэ. Билигин баччааҥҥа дылы ол тахсыбата. Дьиҥинэн кыра-кыралаан результат элбэх. Герпес диэн наһаа эрэйдээх туохтаах этим. Саас буоллун, күһүн буоллун ити халлаан уларыйыытыгар эҥин наар гиппиэс таххар этэ, билигин онтукам суох буолла, туохтуун Уонна туохха этэй ол 2022 сыллаахха хаамай тугум диэн үөспэр полип диэни булбуттара. Онтукаҕын дьэ эпэрээссийэлэнэҕин диэннэр дьэ манна миигин төттөрү-таары балыыһанан сүүрдүбүттэрэ. Ону мин эпэрээссийэлэниэхпин баҕарбатаҕым, ылларыахпын баҕарбатаҕым, ол иһин куоракка иһин бараммын хаста да иһин баран көрдөрбүтүм, УЗИ-га иһин түспүтүм. Онуттан куораттар көрөн бараннар если ничего не беспокоит, пока сырыт диэбиттэрэ. Ол иһин онно сылдьыбытым, ол сылдьаммын эрэ ити инулин испитим, нилинга көспүтүм. Онтон бу билигин пока этэҥҥэ. Пока УЗИ-га иһин түһэ иликпин, а так саас түспүппэр размера арыый кыччаабыт диэбиттэрэ. Онтон срогум кэллэҕинэ сайын диэки түһүөхтээхпин. Уоннаттан билигин хаамай сөбүлээн иһэр тугум продукция миэнэ холобура Success Day уонна Success Night буолар день и ночь диэн. Бу Success Day буолла мин сарсыарда именно аһылык оннугар иһэбин. Сөп. Сарсыарда утуйан туран бараммын зарядка оҥоробун, икки стакаммын ууну иһэбин уонна ону иһэн бараммын үлэлии барабын. Оннук сүбэ сылдьабын уонна дьэ үс иһин чаас курдук буолан бараммын перекустуубун чакаратык аһыыбын. Бу холобура ити тоҕо инньэ диэн кэпсиибиний диэн ити хаартыскаҕа били афишаҕа хаартыскаҕа били фото баара дьэ хаартыска. Ону на дьон барыта хайдах ырбыккыный диэн ыйыталлар. Ону буолла маннык диэхпин баарым. Ити хаартыскалар икки ардыларыгар миэхэ алта сыл разницалаахпын иннэһэ. Ити 18 сыллаахха түспүтүм уонна бу кэнники сылларга түспүт хаартыска. Ити ырарбар мин осознанно бэйэм олоро бастаан ырбытым. Ырар эбиппин диэммин ол иһин аһылыкпын көрүнэммин, дьарыктанаммын иинчэ бастаан күүскэ ырбытым. Онно 5 киилэни бырахпытым Ол кэмҥэ этэ ол били урукку клеточнай эмиэ иһэ сылдьыбытым, ол да туһалаабыта буолуо. Уонна бу алта сыл иһигэр оттон кыра-кыралаан түһэрэммин чэ билигин данное время мин 10 киилэни түһэрэн олоробун ээ. Ол билиҥҥи ыйааһыммын бу тутан сылдьабын, барааһа именно бу клеточное питание көмөтүнэн. Улаханнык оннук туох да диетаны иһин тутуспаппын. Аспын көрүнэбин, тоһороҕор наһаа сыалаарылаайы эбиппин уонна мучнойу килиэби эҥин наһаа сии сатаабаппын. Ону бу Success Day оннукка наһаа үчүгэй, холобура кини аһылык курдук санаан бараммын сарсыарда аһаан аһаан бараммын баран хаалабын үлэлии. Кини үчүгэй баҕайытык күнү быһа эйиэхэ энергия биэрэр. Саамай үчүгэйэ уол сөп. Тоҕо диэтэргин мин урут үлэлээн кэлэн бараммын Эбиэттэн киэһэ үлэлээн бүтэн кэлэн бараммын сэниэм вообще суох буолааччы. Кэлэн сытар этим натурально иһэ. Нэһиилэ тураммын ас астыыр этим уонна бүттэ ол киэһэ мин күнүм оннук дьыбааҥҥа ааһар. Билигин буолан оннук буолбатахпын. Билигин кэлэбин тугу баар гыныахпын сөп. Дьиэҕэ да дьиэ да үлэтин оҥоруохпун сөп, бэйэм тугу баҕарарбын сэниэм туох элбэх диэн курдук. Уонна тугу этиэхпин эбий? Онтон дьэ Найт буоллаҕына ночь үчүгэй баҕайытык утутар киһини. Киһи наһаа үчүгэйдик сынньанан турар, кырдьык сынньанан тураҕын сөп. Уһуктан бараҥҥын ой наһаа үчүгэйдик утуйдуум диэҥҥин хадьар үчүгэй баҕайытык туран кэлэҕин. Кылгастык да утуйдахпына оннук үчүгэй баҕайытык турар. А так мин бэйэм дьиҥинэн эрдэһиппин эрдэ утуйабын. Тоҕуска, уоҥҥа иһин уже утуйабын. Уонна сарсыарда биэскэ үчүгэй баҕайытык туран кэлэбин. Онтон сороҕор, конечно, били торт иһин оҥорор буоламмын сороҕор заказтардаан иһин буоллахпына хойутааччыбын. Оччоҕуна ол онно даҕаны били ночпун истэхпинэ сарсыарда үчүгэй баҕайытык турабын, бодрай иһин баҕайытык турабын, күнү быһа утуктуу иһин сылдьыбаппын холобура. Онтубутун мин сөбүлээтим. А так атын продукцияларыттан барыларыттан син биир иһэбин. Хааммайыттан ыалдьаары гыннахпына, күөмэйим миин ыалдьаары гынна даҕаны сразу олох ударными дозами олох кедровитины иһэбин. Билиҥҥи тем более билиҥҥи кедровитин амтана инчэ баай буолбут, бэйэтэ жвачка курдук, кэмпиэт курдук киһи сиир дьэрги. Билигин холобура уолум күөмэйгэ дьаарыммыт онно дьэ иһэрдэ сылдьар. Э? Аҕыйах хонугунан ааһан хаалар үчүгэй баайыт. Киһи холобура онну маннык атын эми испэт. Э? Уонна тугу этиэхпиний Наһаа уруккуттан ханна эрэ маннык сухой баай кожалаах этим мин бэйэм. Сирэйим дьэбэ хатарар этэ, илиим иҥин маннык дьэбэ хайыыр этэ Ону бу именно кедровитин иһэрбиттэн быһалаах дуу или омега иһэрбиттэн дуу кожам үчүгэй баай буолла. Баттаҕым да туруга тубуста, баттаҕым да түһэрэ аччаата. Именно продукциялартан быһалаах дии саныыбын бэйэм оттон сөп. Уонна тугу кэпсиэхпиний оттон кэргэммэр, уолбар барыларыгар иһэрдэбин тэбис-тэҥҥэ. Олох бэйэлэрэ да сөбүлэһэн иһэллэр үчүгэй баайытык, тугу биэрэбин да барытын аан кырыттан иһэн иһэллэр диэбиппит. Олох сирбэттэр. Кылгастык кэпсээтэхпинэ оттон инник энергия бөҕө оттон олох сүүрүөхпүн да сөп. Үһүс этээскэ сүүрэн да тахсабын сороҕор куоракка дьэ кыыспар бардахпына олох кыыһым соһуйааччы маама хайдах буоллун диибэт. Оннуттан тугу этэ оннуттан куттаммакка хаҥа иһээччилэргэ холобура куттаммакка иһин диэн ыҥырабын олох. Кини туох да куһаҕана суох. Бэйээтин боруобалаан көрүүн организмҥытын туох иһин биир организм бэйэтин тугун биллэрэр холобура. Ол иһин ону истэ үөрэнин диэхпин баҕарабын. Эйиэхэ обострение буолбута дуо, Анна? Обострение диэнтэн оннук ынырыктык обострение хайаабатаҕа эһэ. Ол бастаан туохха да үөспэр биллэрбитэ, ол били тугу испиппэр, инулин испиппэр. Нүөлүн эрдэрэ муода баайытык ыалдьыбыта. Ону бараммын балыыһа көрдөрбүтүм, онтон ону эм анаабыттар, ону эмиин испитим, ону кытта ол инулиммин эмиэ испитим. Онтон дьэ ый буолан баран анализ туттарбытым, аналиһым үчүгэй этэ. Ол иһин инулины олох үөскэ олох үчүгэй дии. Билигин это не инулин буоллаа дии. Ааспыкка кэргэним эмиэ буотун Саҥа дьыл кэнниттэн эмиэ үөһэ туолан, хаһан да үөһэ туолбата дьээдьэ, үөһэ туолан буотун өлө сыспыта. Онно олох эмиэ инулины иһэрдэммин бэттэҕэ аҕалбытым диир курдук. Партнердардааххын дуо, Анна? Кинилэр туох эмит результат баар дуу? Партнердардаахпын пока-тан туох диэххэ иһэ сылдьаллар оттон иһэрин иһэллэр, кыралаан хакаастыыллар. Онтон туһаммыт киһи диэнтэн наһаа оннук улахан суруйбаттар дии ээ. Но утуйар үчүгэй баҕайы утуйар буоллубут дииллэр, кырдьык ночь иһэммит дииллэр, давлениебыт туохтаата дииллэр, нормализуйся гынна дииллэр. Биир кыыһым буоллаҕына маннык кини ыйааһын эбиэн баҕарар этэ ээ. Бэйэтэ маннык кыра туох этэ ол иһин буоллаҕына ити день ночь испитэ уонна аһылыгын олох как обычно аһыыр курдук аһыы сылдьыбыта. Били тэбис-тэҥэ. Онно кырдьык ыйааһынын лаппа эппитэ. Бэргэннэ хас эрэ түүт тухастык киилэни эттэ. Онтута буоллаҕына маннык чисто маннык хайдах эрэ муода баайытык киһи иһинээн иһин эрэ уойбатах, кини хайдах эрэ барыта этинэн үчүгэй баайда маннык Туолан туохтаах буолан хаалбыт хаалбыт. Туолан хаалбыт барытынан олох уонна инньэ диир, бэйэтэ да инньэ диир. Ону ырыахтарын баҕарар дьоннор мээнэ-мээнэ аһаабатынан мин курдук тиийбэттэр. Туттуннулар диир, оччоҕуна ырыахтара диир. Уонна хаамыы ишета ити шоколад диэ батончик. Ити ырыахтарын баҕарар дьоҥҥо именно перекуска олох хаамыы үчүгэй дии. Туттунан батаран биэрди киһини үчүгэй байт. Онно Антон Анна ааспыкка Николай Турышев кэлэ сырыттаҕына кэлэн олорор этиҥ дии. Куоракка, Дьокуускайга оттон билбэт дьоҥҥо этиэххэ, бу биһиэхэ соторутааҕыта Саха сиригэр оттон биһиэхэ хамаандабытыгар улахан событие буолбута. Биһи салайааччыбыт бу Академия успех вместе топ-лидера, салайааччыта, спикер, долларовый миллионер уровеннаах Николай Турышев кэлэн биһигини кытта көрсөн, Бу саха дьонугар оттон бэйэтин бэйэбит үлэбитин-хамнаспытын билиһиннэрэн барбыта. Онно араас улуустартан дьэ тоҕуоруһа мустан, үөрэн-көтөн, олох бырааһынньык курдук сылдьан ааспыппыт, тарҕаспыппыт. Онно Анна эмиэ баар этэ, ону дьэ Анна санаатын истиэххэ эрэ туох эйиэхэ ордук өйдөнөн хаалбытай диэбит курдук. Ата кырдьык киһи олоҕор ман инник мээнэ буолбат буоллаа дии ити долларовай миллионеры илэ хараххынан көрөр диэн олох атын ощущение киһи хайдах эрэ итэҕэйбэт да курдук дии. Уоннаттан олох на эмоцияҕа ааспыта олох барыта. Хадыр барыта үчүгэй баайы позитивнай им баайы хадыр барыта киһи чэпчэки баайыта диэн ааспыта дии үчүгэй баайыта. Уонна таһаамай үөрбүтүм диэн уонна били туохха бу академия маны бу туохха киириэхпиттэн били наар марафоннарга сылдьарга били телефонунан эрэ көрөр дьоннорбун илэ көрбүппүттэн наһаа үөрбүтүм холобура. Хадыр наар уруккуттан билэр дьонум курдуктар дии бары. Үчүгэй баайыта ол иһин хадыр бары биир бары биир өйдөөх-санаалаах дьоннор мустубуттара үчүгэй баайыта аурата эҥин холобура. Быраатым бырааппын илдьэ бара сылдьыбытым бастакы күҥҥэ ону инньэ диирдим. Олох бэйэ туспа туора туохтар курдуктаргыт дии диэбитэ. Дьиэ кэргэн да туора бары туора биир таҥастаахха диэн дии күлбүтэ. Олох үчүгэй баайын диэбитэ. А так үчүгэй баайыта ол иһин үөрэхтэрэ үчүгэй баайытык үөрэтэрди. Олох киһи хайыыр гына дии. Уоннаттан түгэннэн туһанаммыттан марафоннарга киһи үөрэниэн наада диибин. Аан бастаан сылдьыбыт марафонум этэ эһиэхэ этэ дии түһээ. Ити былырыын ноябрь ыйга этэ дии саҕалаабыппыт бары бииргэ ситиһиигэ диэн. Онно сылдьаммын кырдьык ханна эрэ үчүгэй баҕайы этэ. Аата бэйэҥ ханна эрэ үчүгэй баҕайытык кэпсиигин, остуоруйа курдук киһи истэ олорор гына. Олох киэһэ аҕыс чаас буолла да мин наушник кэтэн бараммын дьиэбэр телефон иһэн натурально киирэн олорор этим. Төрүү дьоммор наадыйбаппын. Үчүгэй баҕайытык кэпсиигин дьэ олох киһи истэ олоруох курдук. Ол иһин марафоҥҥа үчүгэй баа онно били туохтар иһин бастакы хардыыларбын иһин оҥорбутум били кругляшок оҥорорго, видео устарга инди билигин киһи иһин уонна хаамай туохтаабытым диэн билигин махтал тыллары били суруйун диэбитим дии. Эп онтон атын билигин тохтоло оһоҕум махтал тылларбын суруйа сылдьабын. Абытай Маладьыас. улахан барытын бу. Э? Маладьыас. Ол күн аайы суруйабын. Үлэлиир диибин олох кырдьык үлэлиир эбит. Аҕыйах хонук суруйааппын кытта икки хаамай испэр баҕара сылдьыбыт баҕа санааларым туолбуттара дии. Аа, наһаа үчүгэй. Кырдьык үлэлиир эбит диэммин олох. Уонна киһи наһаа туохтуур били хадыр олоҕу атыннык көрөр буолаҕын, хадыр позитивнай буолаҕын, мотивация атын буолар эбит киһи туга. Ол иһин марафоҥҥа киирии үөрэниин диэммин ыҥырыам этэ. Уонна махтанабын, махтал тылларбын оттон этэбин. Олох саамай туох махтанар дьонум дьэттэн менеджердэрим буоллаа дии эһиги Туйаара, Лариса уонна особенноттан бэйэм тус менеджерим Агаша олох туох боппуруос үөскээтэ, туох ыараханы ыараханы көрүстүм да барытыгар көмө буолар дьоннорум буолар буоллаххыт дии. Түгэнинэн махталбын тиэрдэбин. Наһаа үчүгэй. Итинниги истэр диэн олох дьол дии саныыбын, үрдүк дьол. Аннаҕа олох туох баар ситиһиини, баан дойду туох баар кэрэни барытын баҕарабын. Уонна кытаатаҥҥын академия туһунан дьоҥҥо кэпсээ, тиэрт уонна биһи хамаандабыт сыала-соруга бу бэйэбит дьоммутугар, сахабыт дьонугар көмөлөһүү диэн буолар былаа дии. Ол үрдүк миссияны олох чиэстээхтик сүгэргэр баҕарабын диэххэ. Махтанабыт хамаанда аатыттан. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар, кэпсээбиккэр, төһө даҕаны долгуйдаргын. Аһа, ону барытын эмиэ оттон бу хорсун быһыы диэн буолар буоллаҕа дии, эмиэ дьон туһугар үлэ диэн буолар. Онон эйиэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Махтал эйиэхэ истибиккитигэр. Дьэ итинник үлэлиибит. Бу биһиги системабыт Академия успех вместе благотворительная система диэн дии. Ол иһин буоллаҕына биһиги холобура ити үөрэхтэрбитигэр, ити марафоннарбытыгар. Бу Андрей Артурович биэрэр систиэмэтэ, сайтара туга барыта босхо, буор босхо, бэлэх быһыытынан бэриллэр. Онтон бесплатно диэн тылы олох кини сөбүлээбэт, от слова без диэн олох сөбүлээбэт. Ол иһин буоллаҕына бэлэх диэн, бэлэх быһыытынан бэриллэр барыта. Иһи бэйэҕит эрэ баҕарыаххытын наада. Бэйэҕит чахчы бу мин олохпун уларытабын, доруобуйабын көрүнэбин, инникибин көрүнэбин, бу баҕар бэйэҕит холобура быһаарыныыгыт буолар буолаа дии эбии дохуоттаныам, кредиттэн, иэстэн тахсыам диэн да уоннаттан бу ыра санааларбын туолбатах ыра санааларбын, баҕа санааларбын толорор толоруом диэн бэйэҕит бэйэҕитигэр олох маннык быһаарыныылыаххытын наада. Манна ким да кими даҕаны күүһүлээбэт, туох муннукка ханныкка хаайбат да биһи просто маннык информация эһиэхэ биэрэбит. Чахчы бу маннык дьоннор туһаналлар диэн ити холобур бүгүн Аананы көрдүгүччи чахчы туһаналлар, туһанабыт, эһиги эмиэ туһанын, тускутугар туһанын диэн уонна дьоҥҥо көмөлөһүн диэн эмиэ этэбит. Бу маннык баарын билэ-билэ сыттык анныгар баттаан сытымаан, тэллэх анныгар баттаан сытымаан, дьонноргут дьоннорго кэпсээн буолар оннук холобура дьоннор өйдөөбөттөр, туох эрэ туоххутугар эрэ киллэрээри гынаҕыт игин дииллэр. Ол өйдөнөр буоллаҕа дии, биһиги эмиэ оннук санаан кэлбиппит бастаан хаччы туһугар тугу баҕарар кэпсиэхтэрэ хайыахтара игин диэн киһи бастаан оннук саныыр. Онтон толкуйдаан көрүн холобура да, иһит улаҕатыгар төһө дьоҥҥут төһө доруобайдарый, доҕотторгут, коллегаларгыт, син биир киһи барыта особенно доруобуйаҕа дии бары проблемалаахпыт. Вот онон буоллаҕына информацияны тиэрдин дьоҥҥо куттаныман диэххэ, манна туох даҕаны били сокуон кэһиитэ игин суох, төттөрүтүн били наһаа чиэһинэй, туох сокуонунан үлэлиир тэрилтэ, улахан тэрилтэ буолар былайы корпорация диэн. Туохха туох баар докуменнара бааллар, бу биһиги тарҕатар продукцияларбыт эмиэ туох баар докуменнара барыта бааллар, клиническэй исследованиелардаахтар, тургутууну ааспыт Үөрэтиллии бөҕөтө, 1937 сыллаахтан быһа үөрэтиллибит састаап дии. Онон буоллаҕына, ким эрэ микрофона холбонон турар. Онон буоллаҕына куттаммаккаҕыт бу Академия успех вместе диэн дойдуну кытта билсин, көрсүн, күүскэ алтыһын диэххэ да. Ким эрэ микрофона холбонон турар араараҕыт да баһаалыста. Араардыгыт уонна биллэрии этэбин иһин, биллэрии этэбин туох бу Дьокуускай куоракка куруук буолар сирбитигэр Лена гостиница алтыс этээһигэр актовай хаалаҕа онно презентация буолуоҕа, анонс манна группаҕа кэлбитэ көрөөрүн Врач идэлээх, педиатр идэлээх Марфа Сергеевна Холмогорова ыытыаҕа уонна киниэхэ көмөлөһөөччүтүнэн партнера Татьяна Гергенова көмөлөһүөҕэ. Иккиэн медиктар, иккиэн медиктар, бу академияҕа кэлбиттэрэ ырааппыт дьон. Онно кэлэҥҥит истиэххитин наада, дьоҥҥутун ыытыаххытын наада. Туох буоллаҕына, манна хайаатар даҕаны холобура ыытар дьоҥҥут, эһиги ыҥырар дьоҥҥут, бу мин менеджерим кини, кини миигин ыҥырбыта диэн чуолкай билэн билиэхтээхтэр сөп. Уонна туран ону кытта параллельно Аммаҕа дьэ Амма улууһугар дьэ аттанаары олоробут команданан биһиги Аммаҕа бараммыт күнүс 12 чаастан уонна эбиэттэн киэһэ 3 чаастан икки презентацияны оҥоробут библиотекаҕа Ленин уулусса 17-тэ. Эп, онно уонна сарсыҥҥы күнүгэр оттон Алтаҥҥа, Алтан диэн нэһилиэккэ бараммыт эмиэ көрсүһүү тэрийээри сылдьабыт. Онно баар дьоҥҥутун ыҥыртаан, сырыттыннар, мааҕын эппитим курдук, биһиэхэ барыта босхо, онно киириигэ эйигин туох даҕаны харчыны ылбаппыт. Уонна оттон бу четверг аайы маннык буолар көрсүһүүлэри эмиэ кэтээн, манаан олороҥҥут, эмиэ туохтаан Киирээрин аныгыскыга киэһэ аҕыс чаастан туох да мэһэйдээбэтэҕинэ оҥоруохпут сөп. Уонна оттон саамай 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 этэрбит диэн академиялыын алтыһын, ону хайдах киирэбитий диэн ыйыталлар буолаа дии саҥа дьоннор. Эһигини бу группаҕа ким ыҥырбытай, менеджергыт ол кини буолар, киниттэн ссылка ылаҕыт. Академияҕа киирэр ссылка ылаҕыт уонна онон киирэҕит. Электроннай почтатынан аккаунт оҥостоҕут уонна киэһэ 11 уон ааһыта хас күн аайы буолар. Киэһэ наһаа хойут диэтэххитинэ онно архив диэн баар. Онно архивка барыта уһуллан хаалан иһэр. Ол онно бэйэҕит бириэмэҕитинэн көрөҥҥүт эмиэ үөрэтиэххитин, истиэххитин сөп. Туох баар буолбут көрсүһүүлэр барыта онно хас эмит сыллаах архив онно баар, онно арыйан көрүөххүтүн сөп, үөрэтиэххитин сөп. Аһа уонна оттон бу маннык туох Манна небесное диэн өйдөбүл баар дии, эбэтэр блюдечко с голубой каемочкой диэн баар буолар батта дии. Оннук курдук өйдүөххүтүн наада бу академияны. Аһа, оннук курдук өйдөөҥҥүт, оннук курдук ылынаҥҥыт туһаныаххытын наада. Ээ, бу маннык таһымнаах дьоннор үөрэхтэрэ наһаа ыарахан сыанаҕа атыылыыллар. Атын маннык тренердэр, бизнес-тренердэр бааллар, үөрэтээччилэр элбэхтэр, билигин оттон ыһар буор курдук элбээтилэр диэн интернети арыйа эрэ наһаа элбэхтэр уонна били курс атыылаһаар гыннахха наһаа сыаналаах буолар үһү. Тугунан мөлүйүөнүнэн сыаналаах курстар бааллар. Уонна саамай сүрүнэ диэн биһиэхэ манна сразу же практиката баар. Холобура, анараа ол хаччы төлөөн да тураҥҥын, холобура, чэ ол Джон Кеха буоллун, Тони Робинс буоллун да, кинилэргэ үөрэнэҕин харчыга уонна булааны практикан суох. Онтон бу манна, мин санаабар, өссө улахан бырыһыана практика. Сразу практикаҕа киллэрэн иһэн, киллэрэн иһэн, оччоҕуна оттон результат обязательно баар буолар буоллаҕа дии. Вот, онон биһи академиябытын кытта бииргэ буолун. Академия бу дьоллоох олох хайа баҕарар хайысхатын таарыйар, оннук оннук тосхолунан, оннук тускулунан үлэлиир академия диэн сатаан таба өйдөөтөххө уонна таба туһаннахха. Сөп. Тэннэ диэн тураммын ото бу биэриибин түмүктүүм. Бары доруобай, чэгиэн, сылдьыаххайын уонна толору уйгулаах, быйаҥнаах, тобус-толору дьоллоох олохтонуоххайыҥ. Аныгыскыга көрсүөххэ диэри, киэһэ академияҕа эмиэ көрсүөхпүт. Махтал.